Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чи Новомакинский врачебный амбулаторияда COVID-19-дин прививкаяр давамар хъийизва чна. Къе чна чи хуьруьн халкь кӀватӀнава, Кьасумхуьрелай бригадани къвезва чаз куьмек гуз, прививкаяр, вакцина гуз. И чкадал чна вацра кьве сеферда прививкаяр язава. Еке тӀалабун я, чан агьалияр, квевай атана чкадал прививка ягъун, прививка бесплатно я, квез виридаз чаз сагъвал хьурай, Аллагь рази хьуй. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Къе нубатдин сеферда Кьасумхуьруьн телевидениедин съёмочный группа атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьз. Ина мад са сефер яз райондин центральный больницадин духтуррин коллектив ЦӀийи Макьарин хуьруьз мугьман хьана. Къе ина мад сеферда, заз лугьуз кӀанзава, нубатдин сеферда вакцинация кьиле физва. Квез чаз аквазвайвал, эхиримжи вахтара вири дуьньяда хьиз чи гьукуматдани, лугьудайвал, цӀийи сеферда и коронавирусдин тӀугъвалдин лепе хкаж хьанва. Гьадан серенжемар, гьадан вилик пад кьун патал серенжемар кьиле физва ва давамни хъжезва. Къе чи духтуррин патав, абурувай куьмек кӀанзава атанва ЦӀийи хуьруьн агьалияр, ЦӀийи Макьарин хуьруьн агьалияр ва абуру чпин гьалар ва и кӀвалах авун патал чпин фикирар лугьун чна тӀалабзава. Къе зун атанвайди я, фадамаз кхьена, запись авуна, раб ятӀа лагьана, гьазур я. Амар муаллим, куь фикир гьикӀ я? Зун халкьариз лугьузва, и кӀвалахдиз внимательно килига, атана кӀанда, чӀуру болезнь я, гьакӀни вирида тӀалабзава гьам ягъун. Зун атанвайди я здоровье патал. ТӀалабда чи хуьруьн, чи хуьре гьакӀни язавайди я ракъар. Гзаф хьана хьайитӀа гена хъсан. 60% хьана. Исятда гзаф инсанриз кичӀевал авазва, кьейибур хьана лугьузва. Ну, ятӀани чаз аквазва, язавайбур кьадар артух жезва, хушунал къвезва, заз чиз квез гужуналди ша лагьай кас хьанач кьван, тушни? Ва, ва. Хушуналди чи фикирна, жува здоровье патахъай, жува ва, жува хизанди, амма къвезвай поколениеди, михьи жегьилрини. Гьа кӀвалахди вилик пад кьун патал атанвай. Исятда и хуьруьн къене са бязибуру лугьузва, что и телефонра, гьанра хквез гьахьтин сообщение, что абуру ихьтин чӀуру ахьтин абур гузва, зарарар гузва инсанриз, герек авач ахьтин, герек авач ахьтин ихтилатариз халкьдин мнение дегиш жезва. Гьабур ийизвай инсанар абур дуьз туш. Халкьди гьикьван фад вакцинацияда, гьакьван хъсан я кӀвале авайбуруз, хуьруьнбуруз, гьукуматдиз. Раз виридаз лугьузвани, маса гьукуматри къачуз вакцинация, вирида ийизва, вири довольный, а вучиз ятӀа чи халкьдиз кичӀезва. Гьуьрметлу халкь, инсанар, районэгьлияр, тӀалабда вирида вакцинировать авун. Гьуьрметлу тамашачияр, чун рахазва Кьасумхуьруьн больницадай атанвай духтуррихъ галаз. Анжела Мехтиханова язва, райондин эпидемиологдин заместитель. Ва чна адавай хабар кьазва алай вахтунда и вакцинация, рапар ягъун гьикӀ физватӀа, чаз малум тирвал, вири уьлкведа са жуьре хкаж хьана лугьузва начагъбурун кьадар. Вири уьлкведа хьиз чи райондани физва вакцинация. Ну, яваш-яваш работающее население къвезва в основном. И пенсионеры, не работающие тоже идут. Чи желаниедалди къвезвайбур ава гзафбур. ИкӀ хуьреризни ибур кӀватӀ хьайила инсанар чун физва. Ингье Новомакадиз атана къе 18 кас ава ина, первый язавайбур. 18, 20, 25, килигна гьикьван кӀватӀ хьайитӀа, атана чкадал язва рапар. Ну, желающиярни ава, список язва, къвезва. Хорошо. Чайгур мадни чай. Симптомар сад жеди.